Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. BJP zindabad. BJP zindabad. BJP zindabad. Kwchak kuphur yakarwi BJP phainairokno chwng bongno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chwng bongno hambai rwo. Hambai rwo, hambai rwo. Chwng bongno hambai rwo. Hambai rwo, hambai rwo. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. BJP zindabad. BJP zindabad. Narendra Modi zindabad. Narendra Modi zindabad. Narendra Modi zindabad. Amit Shah zindabad. Amit Shah zindabad. JP Nadda zindabad. JP Nadda zindabad. Doctor Manik Saha zindabad. Doctor Manik Saha zindabad. Rajiv Bhattacharya zindabad. Rajiv Bhattacharya zindabad. Rajiv Bhattacharya zindabad. Hambai. Media rokno tini Krishnapurni 8 number booth, Purbo Lokhipur, tini bibhinno Holodia, bibhinno dol yakarwi tini BJP o borok jotono chwng bai samung tangnani phaibaikha. Jara tini phainairok borokno belai belai hambai. Tei chini Bharat borshoni Pradhan Mantri, priyo Pradhan Mantri bonobo hambai. Tei chini Tripura ni priyo Mukhyamantri Doctor Manik Saha bonobo hambai. Bongni netritwo sara Tripura rajyo o, sara Bharat borsho o jebhabe unnoyon mukhi choli tongmani, mo naharwino tini chini jonogon hamjagwi tini logi chini logi phaikha. Borokno abaino belai belai paiphlai hambai. Tei agami dino 2024 ni Lok Sabha o duita seat kwbang kwbang vote bai chwng boroni duita seat no jiti riwi chini Narendra Modi no chwng upohar rinai. Tei jara tabuk phaio, borokno ang appeal khaio, borokno kobogo phaidi, chini logi phaidi, thansa khe samung tanglainai, Tripura no teibo sresto Tripura khainai, mwtwi hin kok sawino jotono hambai, jotono khulumbaikha. Kaham no tongbaio? Thik ase. Hwnkhe puilano chini mondolni sabhapati, tei mondolni GS, tei district ni secretary, booth president, tei joto parani bororok. Belaino ang election ni pore norok omtwi khe aswk yongmano prothom. Na, Dipen? Tini prothom. Belaino hambai norokno. Hwnkhe election paimani motamuti koi mas wngkha? Chini sorkar phaimani? 4 mas. 4 mas. 4 mas katilaikha chwng tabuk. Norok jotono bata ni form da joma ribaikha, jara maya kho. Bwrwi se bata, bura bata ribaikha joma form. Ang lo swkang rimani se swlamliya, ma rwliya. Swlam joma rimaliya. Ang bo ma rwliya. Tini. To tong tabuk. Khwna kan der bayani tini khwnai borok ma. Nongni kagoj rok tong. Kagoj bak kha. Joma riya khe nongno dai maya. Kok bujikha? Bwskangni mas, mo masni bisingo no chwng selection khaiwi, chwng bagwi ribai buto buto norokni selection khaidi, samno rina, samno riya. Bwtwi khe achuk laiwi norok selection khaidi. Bo borokno rinani. Hwnkhe BPL sab sab maya kho, yak tisala? BPL maya kho? Achuk laidi. Achuk laiwi chwng twma twma somosya tong. Mo paro tam tam khaina nangnai. Norok resolution swnamdi, mwtwi hai khe o sokti no tei vote ri. Bujikha da?